Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię straci. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowanym martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu i za zwrócenie życia podziękować Bogu, tak nas powrócisz cudem na ojczyznę łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżob gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną, na niej rzadka ciche grusze siedzą. Nad wodą wielką i czystą stały rzędami opoki i woda tonią przejrzystą odbiła twarze ich czarne. Nad wodą wielką i czystą przebiegły czarne obłoki i woda tonią przejrzystą odbiła kształty ich marne. Nad wodą wielką i czystą błysnęło wzdłuż i grom ryknął i woda tonią przejrzystą odbiła światło, głos zniknął. A woda, jak dawniej czysta, stoi wielka i przejrzysta. Tę wodę widzę dokoła i wszystko wiernie odbijam i dumne opoki czoła i błyskawice pomijam. Skałom trzeba stać i grozić, obłokom deszcze przewozić, błyskawicom grzmieć i ginąć, mnie płynąć, płynąć i płynąć. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł
Mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota długą czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz bodący morze. Reduta Ordowa. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie. On siedzi o 500 mil na swej stolicy. Król wielki i samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek w atlecie. Podpisał, 1000 matek opłakuje dzieci. Skinął, padają knuty od Niemna do Chin. Mocarzu, jak Bóg wielki, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, bo się ukradł i skrwawi. Synu Wasilowy. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car. Car gniewny, umrzem, rozweselim cara. Ura, ura! Patrz, blisko reduty, już wrody walą się, za faszywę kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska wrzucony motyl błyska. Mrowie go naciska. Zgasł. Tak zgasła reduta. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy. Bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z Moskali na wałę. Gdy godzinę wołano dwa słowa. Pal, nabij. Gdy dym oddechy tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów. Wrę żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka władownicy długo i głęboko szukała. Nie znalazła. I żołnierz pobladł. Nie znalazł przy ładunku już bronią niewładną. I uczuł, że go pali strzelba rozogniona. Puścił ją i upadł, nim dobijał skona. Tu blask, dym, chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów, harmaty podskoczyły i jak wystrzelone toczyły się na kołach. Ląty zapalone nie trafiły do swoich panew. I dym wionął prosto ku nam i w gęstej chmurze nas owionął. I nie było nic widać prócz granatów blasku. I powoli dym rzedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę. Wały, palisady, działa i naszych garstka i wrogów gromady wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży. Rozjemcza mogiła. Tam i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalom kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słysza. Tam zagrzewane tyluset ciała, imiona. Dusze gdzie? Nie wiem. Bóg wyrzekł słowo stań się. Bóg i zgiń wyrzeczy. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak Moskale redutę Ordona, każąc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę.
świecie nieproszony gości w całej przyszłości i całej przyszłości. Jedno już tylko jest kraina taka, w której jest trochę szczęścia dla Polaka, krajów dziecinnych. Он завжди зостане святий і чистий, як перше кохання, не забужене блендом, припомненням, не підкопане надії злоценням, а не змінене випадку в струменням, где жадко плакав, а ніхто не читав, там край радбами шлями повітав. Край дитинства, где чоловік по свєті, бег як полонце, а знав тільки квіті, мило і пенкно ядовито жутил, у пожитечного Бога не отгрутил. Он край щасливый, убогий и тясный, як свят есть Божий, так он был наш властный. Як же там шистко до нас належало, як помню шистко, за нас поточало. От липы, которая короном спаняла, целые все дети ужичала тенья, аж до каждого каменя, струменья, як каждый кончик земли был знакомый, аж по границе, по сонщаду в дому. І тільки країв тих обивателів єдні застали вірні приятелі, єдні до тих час спшиміженці певні, бо хто там мешкав, матка, браття, кривні, сусіді добре, ковишніх убив, як же їх тученство все мовило, или пам'ята, я кажалась друга, там, де до пана, що він жанше слуга, ніж інних країв, мов, жонка до менша, де жовні ж дуже, жалує поменша, ніж ту син ойца, бо всі плаче дуже і щеже, ніж то люд побагатеж. І дякую Państwu за... Вśród таких пул przed laty, над брегом Ручаю, на пагорку невеликим, ве брzozowym гаю, stał dwór szlachecki, z drzewa, lecz podmurowany. Świeciły się z daleka pobielane ściany, tym bielsze, że odbite od ciemnej zieleni topoli, co go bronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny niewielki, lecz zewsząd hendogi, i stodołę miał wielką, i przy niej trzy stogi urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może. Widać, że okolica obfita we zboże i widać z liczby kopic, co wzdłuż i wszerz smugów świecą gęsto jak gwiazdy. Widać z liczby plugów orzących wcześnie łany ogromne u goru, czarnoziemne, zapewne należne do dworu, uprawne dobrze na kształt ogrodowych grządek, że w tym domu dostatek mieszka i porządek. Brama na wciąż otwarta, przechodniom ogłasza, że gościnna i wszystkich w gościnę zaprasza. Właśnie dwukonną bryką wjechał młody panek i obiegłszy dziedziniec, zawrócił przed ganek. Wysiadł z powozu. Konie porzucone same, szczypiąc trawę, ciągnęły powoli pod bramę. We dworze pusto, bo drzwi od ganku zamknięto za szczepkami i kołkiem za szczepki przetknięto. Podróżny do folwarku nie biegł sług zapytać. Odemknął, wbiegł do domu, pragnął go powitać. Dawno domu nie widział, bo w dalekim mieście kończył nauki, końca doczekał nareszcie. Wbiega i okiem chciwie ściany starodawne ogląda czule, jako swe znajome dawne. Też same widzi sprzęty, też same obicia, z którymi się zabawiać lubi odpowicia, lecz mniej wielkie, mniej piękne, niż się dawniej zdały. I też same portrety na ścianach wisiały. Jakiż to chłopiec, piękny i młody. Jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie, o jednej porze, pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła, darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, na co nam te tajemnice?
Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Była wzrostu średniego, z kształtną kibicią, o twarzy pogodnej i miłej, oczach niebieskich, w spojrzeniu wyrazistym i czułym, uśmiechem naiwnym, a jednak figlarnym. Nie była piękną, lecz zjednywała sobie sympatię swą łagodną, marzycielską naturą. Była panienką dobrze wychowaną i wykształconą, znała francuski i włoski. Grała na fortepianie, układała nawet własne melodie, śpiewała. Umiała haftować. Lubiła wyrażać się ładnie, czerpiąc często słowa z literatury. Znała ówczesną poezję sielankowo-miłosną, czytała romanse francuskie, była sentymentalna, ale potrafiła być naturalna w obejściu i rozmowie. Panienka z dobrego, bogatego, szlacheckiego dworu. Drzewa jak rymy wokół kamienia, miejsce spotkania. Dialog i szczerość. Czy to jest kamień? To jest kamea, kamień, medalion. W dłoniach stulecia prozy mentalność wierszom poleca. Zwraca się pamięć do koloneza. Czy to jest kamień? To jest poezja. Niech niespełnienie w czasach nie zwiędło. Kamień natchnienie. Oczy Maryli, szept Mickiewicza. Precz z moich oczu. Posłucham od razu. Precz z mego serca. I serce posłucha. Precz z mej pamięci. Nie. Tego rozkazu moja i twoja pamięć nie posłucha. Jak cień, tem dłuższy, gdy padnie z daleka, tem szerzej koło żałobne roztoczy, tak moja postać, im dalej ucieka, tem grubszym kirem twą pamięć pomroczy. Na każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się z tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił. Czy kochanków nadzieje, złożywszy książkę z westchnieniem głębokiem, pomyślisz sobie, ach, to nasze dzieje. A jeśli autor po zawiłej probie parę miłośną na ostatek złączył, zagasisz świecę i pomyślisz sobie, czemu nasz romans tak się nie zakończył. Wtem błyskawica nocna za migoce, sucha w ogrodzie zaszeleszczy grusza i puszczyk z jękiem w okno załopoce. Pomyślisz sobie, że to moja dusza. Tak w każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się z tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawię. Chleb наш, по-прежнему.